BM Devona, hello 121, hello Lydon, come on net sulu ongkasa net sulu databok dara BM oi tabok net sulu da kia sagadi net sulu da tamo ane yang net maya sido like keputi net sulu kayak ane yang kok tabok tamo kai tong dara BM tabok net deman nailai tabok net deman net sulu ong dia kita mau sido net kisah like kayak suruh net sulu onggo ane yang kok net sulu dara BM tabok mai desa kata makai tong tabok soroda dewan ma bisa light oke thank bye nono lari mana bagai ane live video fai mana bagai nono hamai maro bye no tabok tam makai tong bye soroda kahanda mai desa kata tabok sari ni bye soroda o kopal tamo dara rok ringui tongka hino cái tamu ring nai cái kharan da hinai tamu hinai hello bye soroda devon ma tamu kai tong tabok mai desa ha do ang dui miago tamu bagai net sulong miago ongo ansriang bai ang khorong ni kioi live video khaman do miago omase net maya tamu bagai net sulu khais do net speed nang ta khorong ni kioi live video khaman do miao obse net sulu tamu bagai khorong ni khekeng net sulu khaisi do khorong ni khekeng kisa net speed nang ta amne bagai khorong ni khaimaya ta singo binoro khorong ni kioi live khainai kha ongya net sulu bagai chawi pai dorop nungle chakha de ang maise ko tabuk taisa mui soin tongo ongo mangso soin tongo tabuk taisa tok bahan soin tongo tabuk tok bahan soin khala kaise maisa nang nini tamo sim ba jio sim obse khorong ni kiai bui rok lai khorong ni kiai live video khai kok saw ongke net speed maya ta ongkai bui rok khai bahai ke khorong ni ki ro kok sa sidu and BM Devon man nini para ka borong ka BM Devon man nini para ka borong ka bai soroda Devon man nini para ka borong ba kisa salai chawi pai dorop nungle chakha ne nini mobile 4G da 5G ani mobile khai do 5G obose 5G phano 5G newan maya ta nogo khe angkai bario hingkai kisa 5G newan mano angkai nogo hingkai kisa 4G rota 4G mane tongta nogo khe o 4G ni bagode net speed ong yasido ani para Telemura Telemura da Telemura inge Telemura Telemura Songita bai Songita peran Songita phaka tabok tamo khetong peran Songita debarma honni mai de jaka tamo khaitong nini LB khai pe khatabok toma khaitong phile khuayo peran Songita nini LB khai pe kha
tabuk tama khaitong tabuk pheran songita tabuk maidesa kha tama khaitong tabuk telemura se bm telemura nini para borosa ani para ongodo dumasara hokutisa dumasara ni nongno jot tono hamai maro ani live video phaimani bagai tabuk se nongno video nai tongo tamo video nai tongba nung bofro phainai songita pheran songita nung bofro bari ni je nung bari yo samung khai tong mane bofro phainai ba bari nung samung da khai tong tamo khai tong nung bofro nogo phainai ba songita pheran nung bofro nogo phainai ba ani ango kisa net rong dista khai do net kisa sulo ro khai ani ango omne bagai ani khorang khai kisa poriskar rong baya angai soroda mora khuai ni borok khuai chawi man sog go haise ha mintika pheran songita maidesa kha tabo tamo khai tong tabo maidesa kha pheran songita maidesa kha tabo bai soroda khai nogota muirok songka bai soroda ta muirok songka sarini soroda mora khuai ni borok khuai chawi man sug o haise komero khai bade tamo komero phayo indo kha kisa komero khai bade pheran songita khai boro thangasa ang khuai saya mora bm khuai ni phren mora mini mung da mini mung da mini ani mung minita ani mung minita bm dol no I am reading is study I am not works parent tamo buri rong ni mung hai ongkhasa obo sido ongodo agin boro bumung rog ringna rungya hingke ba tamo buri rong ni haike bumung ri kata agin borok bumung ri mane tabo agin borok bumung ri mane bumung rina ringata buri bumung haike ri kata moitu bubar alu khunjuruk pipui kudokei toktui baja nungba gai gorom sibele bai soroda dewan man nungba mosto gorom sibele mui lai rok khajang kisa lai rok ri gadi mini ni meaning tamo phren mini ni meaning tamo phren obo mini ni meaning tamo norok naisilita mini meaning tamo ngai kisa norok naisilita Hello, tai tongero kisa komero khaidi gundak sikoro beongai tongka tamo wak sikoro ongai tongka kisa komero khaibadi tok sikoro dongba kha kisa komero khaibadi
mora soroda thokinai ni bihik tok khiti ang 6 tario khwai o phai tongo malai di oke ang kisa biji friend do jora man khe tai waisa phai pia o taisa nini biji paikhan ke taisa phaidita friend nini biji ro paikhan ke taisa habita tabo ke nung mairok da sana nai tong tabo ta maimurok sungna nai tong tabo nini biji ro paike phaidita hello sabo comment ro khaya bedi gunda khungnai rok de ongkha kisa comment khaya bekedi hi ba bm malai dita bai soroda dema malai dita bm pheran bai malai dita bo thangnai pong nong paro malai dita bo bai mini dol nini para khe borosa ani para dumusara do o mono hine dekhana mono dumasara nita Munggo BM dol hang telemura thangai malai di ang agotola thangke malai di nung oron ni da ang dumusara nita mono dumusara ni nung sini yang phadi phai BM dol nung sini yang phadi phai bere phai sini yang go nung abid bai no da sini abid bai no da sini abid no sini o abid khai ong da abid sol feeling khai no abid mono ni mono sol feeling khai ta abid sol feeling khai ta bo abid bini abid ni par khai ojang mono saita sini para rogo phai BM dol sini para rogo bere phai kengke malai phedita mono rogo phai kengke malai phedi nini para o ani jati kubang mano tongo nini para o ani jati kubang mano tongo bomung salai sab tang ang sini naigana kisa bomurok salai jati tongkhang kai phaidita bere phaidita jati rok tongkhang kai bere phaidita bere tong phaidita hello bai soroda de ma comment khaidi bai soroda de ma comment khaidi ang no taisinga join khaije tabu join khairi na Rina Devonma Bologar Khai Norongni Nog Ganada nung sini haida bai soroda derma nung Rina Devma no sini haida sini dumasara bazarata bini jar bazar kasarata bini no nung Rina Devma mane tamo kalai nung Rina Devma ne Rina Devma sini dumasara bazar ganata bini no nung Rina Devma no sini haida bai soroda Devma SDP khainai ani dada se bini mungtamo SDP khainai ni mungtamo SDP khainai ani dada se bini SDP khainai bini mungtamo bai soroda Devma nung Rina Devma no sini haida bon
bo nongni parani da rina de ma nongni parani da bai soroda nongni parani da Suros Kanti Tripura ani dada se Suros Kanti hinalai khana do mane para Suros Kanti hinalai khana do mane siniyata khalai khana go siniyata Dumasara fano para alada dong hingkai om bagai kisa sinisugiyata dada ya dadu se dadu dadu Suros Kanti hine khana do mane para to alada dong bele Dumasara fano para alada dongo toy baglai moron para ini dongo si para ini dongo hingkai para alada ni bagai kisa sinisugiyata bum kai khana ta Rina ni bupayong ani bihik sini yang ni buri sorot daun ma Rina ni bupayong ni bihik sini yang ni buri ni yang ni buri ani yang do karan korin bagai kisa horana do indong hado karan thamani tabu phaya ko je karan thamani surot ya Poroson Kanti Tripura surot Poroson Kanti Tripura SDPU khainai tabo ke Estiat ongka bo ongka obasini Dumasara nita Poroson Kanti bo sini ongota sini Dumasara nita bo bono sini Dumasara ni Poroson Kanti da ani dadu se obo nini dadu da kalai nini dadu da bo siga Rina ni video rok nayo ang ang bo Rina ni video rok dele nayo by Rina ni video Nini dadu hingke ba nung bong ni nogoro phaya deba bong ni jang Dumasara ni nogoro go ani nana bai pini ama asai mani kaisa si lama kaisa asai mani hai se tabo se siwang Hello, sahabat-sahabat tong komen kai bedi dolog sahabat-sahabat tong komen kai bedi kisa katal fainero kisa komen kai bedi kisa join kai bedi je katal tong kai ba kisa chubachu kai bedi fen rok kisa nongni jotoni kisa chubachu nango norokbo sabai dita chubachu rok nangkai joto sabai di norokmo joto chubachu khainai kisa katal fainai tongkai ba kisa join rok khai redi jung kaisa joto chuba jalai nango ta dadu kulayu haida BM dadu kulayu haida BM
Bini bini daru kalai phung bini daru phung person kanti mora toki ti tini ke bai mahini phayain dong ha bai mahini bere jakse ongkhana tini ani baba bono mama kulayo ani baba bono mama kulayo tini bai mahini phayain dong ha bo bere se tongkhana yang tini ke bo jaga bere tongkha sidu tabu phaya taisung ang bono phaidin sajak hingke nung butui kok dadu ongkhasa mora bm hingke nung butui kok dadu ongkhasa mora bm lai karan kurini bagai battery kom sain thanga tai rang satongai opkheno karan je thangman ta uphaya ku hello sabo tai comment khaibe de comment khaibe de sabo tong komero khaibe de mora tokiti babuni yang toike dadu amani yang tuike jetha kulayo mora tokiti siale siano hi there dol bm dol hi da bm nini ama bai nini babu duijonani jatita hingke ama bai babu jati se kaijak layo bini ama bai babu jati se kaijak lai bini ama bai bini babu jati gusti kaijak lai
जाति कायजा लाइमोन बागै अंखाना तांगे dol biyan nung kai live video khaidia da tabo kai live video khaidia de ang agion nung live video khaibugo nayo nini live video ro angbo tabo ka tamon no live video khaima ro nung dia bole hello tai tong ero comment khaibadi kisa hello comment khaibadi tama gundak sikor doi kisa phayo thanglang tai phane rok Khaijaglia buino puila sapur khai garana ta pore ani o mahamo buino sakang mana sapur khayoi niji ulo khaimano nene o mo ko kahamno nong ya karan de tong sine je karan thangman phaya in tonga tabo horan daro in tonga karan keri sini omtoi hai para bising ro hinge kisa wati ro phaikano karan keri ngo omutoya bm ang sama ke haisi Poroson by jaiti hinoi sama se mora dol ani imang tongo 10 jona no sapor khayui channel no dol ani imang tongo 10 jona no sapor khayui channel mono khairi gana hinoi ta pore ani man 10 jona no ongo khairi ani monetize khaini sini ke base barin langya sini ke jese pono khaidi lb rok jese pono khaidi base barin langya sini ke ek rok dui rok se bariu Light don dara sonjaka mairok de chaka monai hamjangma nonabo sonjaka light mane bagai angke maise ako maime ke songai pejang maise ako nongke maide chaka hamjangma de man nongke maide chaka tabu tama khai tong kaham na tong dol nini channel la mono da angka sa ani channel ongyako tabuk si 100 tabuk si ongo 1000 kisa parongo 1000 kisa parong jata tabuk ongyako hamjang mate burui hamjak lia phong tini ke tamoni asuk lerkha san dara mai jalani tire hige kisa lerkha mi awsango hinge to chakha 7 ta rogo 7 8 baje kene mai chai pe onge tini ke kisa
lel kata ini ke mai ok ya ini kisa lel tongka nungke mai di cai peka dol ang nono kisa sapur khai garana do kisa noro kisa coba sukai dita जों जत kaisa kaisa choba chu khailena nango hai diba obo inge जों taibo kisa misa pano kucho kaimanai I chakha dara hamjaman de mata mui mai chakha horka hamdo bai soroda de ma thangnan da naikha nonabo horka ham BM de ma wes I chakha dara ta mui be chakha hamjaman de ma dol BM wes ni rohka hamjaman de ma ta mui mai chakha munai ta mui mai chakha munai don jina sabur khaya khude ba don jona sabur khaya khude ba da mostan mangso bai sao dara ani komenta poridi nung lengnai se ang nono sabur khai mani se dol Porimano lengya khaidi no chung porina nango wes ama haike no chung joto sapur khalena nango hai diba omo chung joto chuba chu khalena nango kaisa chung chuba chu khai se taibo chung kujo kaimanai chung omo hai chikan mikon itu barong chung kaisa chung joto chubalaina nango Haliba abo engage chung kisa misa phana buini tola tongmani kisa misa phana bui bai baksa deong mano kisa misa phana bui hai rok deong mano manita wes ne rohol tika munai hamjangma derma hai ke da sapur khai oma mar ong khata da BM ha nutika hamjangma wes Hello, tại sao tổng có mình thấy cái đi kìa cha? Hello. Karang jet thong phải điều này. Je phano comment khai di but long comment che nango chapo ni bagui mai da zakha da mustan nungke
wes ne rohol ka hello soijon tong bole komero khay badi sabo tong je nai tong nai ro kisa komero khay badi en tini ongo phaija dol BM phaija komero khay badi norok to joto bono sinio BM dol norok to joto sinio komero khay badi tini khay phaija BM phaija tini joto komero khay badi hello joto no komero khay badi tini BM phaija komero khay badi tamo kok borok pore na rungyas danung kok thak go thak sok ong tamo kok borok pore na rungya danung kok thak song kisa net nongo net disturb khaina do kisa net disturb khayo do sapor khaibai din dol rok poriyo do kaham keno poriyo do obse nong yang mane net suluni ani net suluni bagai nong yang kok thak khana ta kanda buru aso komen pori mani leng jak ota kisa kok taso omane bagai kisa norok nongo do kisa sori masano gai kisa ani yang den net lok sulo ongsia gai kisa norok kisa wansukbi no kisa sapur khaitong baidi jotono kisa chubasu sinango sung joto kisa chubasu rok sinango jotoni obono komen khaidi kanda munda tamo khaitong tabuk tamo khaitong maiti chakha sarini tamo khaitong tabuk tamo sori sana nangba sori sana nangya dol hello comment khaibadi da mostan bo piti se khai sunggo markeno da mostan bo tipi se khai mansuggo markeno sabono saitong hamjangma nono angle haino se tongo nogo no kanda munda angle haino se tongo nogo no o wes o hamjangma kisa norok buji dido mane ani yang net khono kisa sulo rongai mano gai khorang rok poriskar ki khane aro ongai mano gai chung joto kisa chubasu nanglayo nini mahi phaya khoda mostan dara nini para bo jaga ani para dumasora do ani para inge dumasora gai kanda munda nini para ke boro kiya sagari kanda munda nini para boro kha kiya sagari I am full support my all tiprasa tini mahi boro bere tongkhasido mahi tini phaya boro bere tongya bo bere yu markine bere bo ono bagai tini boro thangai tongkha phaya in thokabo ani mahi ses ongkha wes hai tonggu sa
Hai tongguisa kanda munda maide jaka tabo horni ani para kuhai koilanpur ang kudal mangka hello perano comment khaibedi wes comment khaibedi perano hello comment khaibedi hamjaman dema ha sabo no man khasa da mostan motin no da sabo no man khasa da mostan motin no da hido bo motin no da mangka binimung motom ta binimung motom ta ani para khwai simansino ani para khwai koilanpur ani para khwai koilanpur kandamunda motom sabo ong sinia motom sabo ang sinia saka hamjangman debonma motom sabo ang sinia ini saka ang sinia dara ini Prince life phaidi nok Prince life phaidi nok nai te bindia life bo nok nai bono tama hinga na kena no buta sok pheke gudu ka raun ne Prince life ID nuknai te bindia life bo nuknai bono wes duma sorata para kanda munda saka duma sorata modon para ngani para inge duma sora modon para ni ongko hamjangma nogo tonggadi ongko hamjangma nogo tonggara di do ang motom no ringgana do nogo tonggari ponga mahini ke thui sinai bele dara nung tam siga sido nangnai do nai di oi mora ani motom phai tongo tama mahini sai tong ongko ring di dara nungle tamo samung khai ang kono samung khaya haino kam khayo pararogo haino kam khayo pararogo kam mangkai kam ro khayo mahaita kono samung khaya ungkai nungkai tam samro khai tong kanda munda nungkai tam samung khai tong monai kanda munda nungkai tam ro khai tong tabo tam samro khai tong pap nangano uloke pap nangano uloke hamjangman derma pap nangano uloke BM deban mahini rok
Mahini rok hinui ta sadi mahini chula tongo ang pap nangya. Ha ha ha. Bai mahini chula de tong tabo. Bai mahini chula haini bagai bo bai mahini khusi ongai tong ha ta tabo. Kanda munda angle private job khai tongo. Bo jaga private job khai tong nang tabo kanda munda bo jaga private job khai tong tabo. Bare haste data tirpura hawo. Tirpura hawo da job khai tong tama bare job khai tong. Oi kurui bini chula ba nungse bele kopal. Angko dol mahini ni mungta salai sidi ani motom phai tongo. Bin motom phai tong pung. Minni motom no ke rihun gari dol. Kopal hamjang ma kanda mundai. Hamjang ma deman ma motom ke boronida mostan. Kisa sarita motom bo jagani bu kisa sarita chungbo kisa bini motom no kisa nailegana. Bini motom no chungbo naina muchui tongkha bole. Kisa boroni bu kisa nailegana. Bini motom no. Nini motom no dikhunga de dol kisa nailegana chungbo. Nini motom no. I am recently job Karnataka. Hai no dara. Hai no naina musui tong hata chungbo kisa dikhunga di. Dol BM kisa nini motom no dikhunga di chungbo nailena musui tong hata. Sungdi bono bo phai ke phia mahini mungle ta salaidi. Sungdi bono bo phai ke phia mahini mungle ta salaidi salaya kisa rikondi tabo kisa naigana. Tabo rikondi kisa motom no nini motom no chung mahini kok salai dia. Bahai bu kisa nailegana. Naina musui tong ta chungbo. Angko ang thangoi tongoi rikhana tobo di do tabo rikhana tobo di kisa nailegana chungbo. Naina musui tong ka kisa tobo gadi. Nini motom no kisa tobo gadi kisa nailegana. Kisa munai hamjang ma bo naina musui tong ka ang mu kisa naina musui tong ka kisa nailegana tobo gadi. Hello, kon phai dia comment khale gadi. Kanda munda dara nini face tamo ni phunugya. Ani face kisa phunung mandia do ani face phunung mandia karan kuri karan.
Karan kurini bagoi ani makang phonungmaya dongha dong o karan kisa thangmani phayo ko dongha ani battery bo 18% sitabo karan kurini bagoi karan thangmani phayo dongha obni bagoi makang rok phonungmaya dongha khana rogo ang makang phonungnai khana rogo eta bo khai karan kuri makang phonungmaya dongha kisa misa wati phega no sini yang khai karan thango kai sini omta hai sini ADC area kisa pahar jila ngai kisa karan phega no kisa wati phega no karan thango kisa wati phege karan op ongo sini ADC area kisa pahar jila ngai om hai hello comment bedi phai tongo dol nagara hello hamjak man da tongkha hamjak ma nagara tao hello hamjak ma hello boko nini motom phai nini motom phai lele tongkha bele ta phai ain tongkha nini motom phai tongo ta lel kha nini motom ba phai nani hamjak ma khai borok bere tongkha sido borok ba bere tongkha hamjak ma tabo nainani hinbai asokok ta sadi khat nai sebo naigana ta tabo aha hello comment khai bedi hello hamjak ma da tongkho hello comment khai bedi tama comment rok phai dongkha comment rok khai bedi Monsi, Munai Monsi. Hello Munai. Hello Dara, hello. Mai desaka Munai Monsi. Hello Munai Monsi, mai desaka tau tamakai tong. Light khai rika Dara. Hambai Munai. Tawan nungane live roba phayasa. Dara jaka ta mui mai jaka.
Monsi munai. Tak tak asuk tongo dara. Tak asuk tabok tak asuk tongo dara. Jora rok mai jora rok saya hingke dara jora rok saya hingke dara abai dara abai sawa pa bini khe tama bulo tongsa bini khe tama bulo tongsa waisa pura bulo rimani bono nungkhe tama bai jaka dara angkhe maise akodo mai okhuya hinui maisa ako mai mito sompijak maise ako ta okhuya hinui biye mora dara sini yang karen korini bagai kisa hor anda tongodo munai kisa karen kering ke ba dol ani motom no nai na musuk jak sukha na nini motom no nai ni musuk goi tongmana ta sabo BM bini motom phong sabo ongka siagota bono sungai naigadi dara da hamjakbari ang boro bere tongkhasido boro bathangka BM ni motom no nainani hinui taisingno samani boro thangai tongkha beri inko omo no ani motom dol omoda nini motom omon si de mada nini motom text khaibai di mora rok hamjakma derma phaikya nini motom kharui thangka bini chamai bai nini motom bini chamai bai khalai thangka pung nini motom kharui thangka bini chamai bai wes mora hamjakma bini motom tongo lo mora mansi komen khaide oi motom mora rok bahai ke kok sanaisa bai mansi BM che ani chamai BM da nini chamai BM chani chamai BM da nini chamai sadi BM saripok BM haise hamjakma dema haise live rogo le tamosa
si nani ongko motom nung mai da sakasa sabala sai sai man nuk mora sai man nuk mora rok no bisi aha BM munai man si nung short film rok khaya girogo nungni kalai pandani nogni kalai panda bufuru ongnai sa BM N mansi BM dewa bini ama soya khaidiba bini ama soya diba tama hine bini ama soya ba ahata lasi sidi da mistan oma tongko ang kotot rago thu lakho dol nini ani motom no baby ongjak kha sagardi dol mini ani motom no bahai ongjak kha sagaradi BM ora lubuke chalak monai mon si nung short film da khaya girogon tamon no short film khaimana haike nung bole mora BM chalak tasa di nini motom gosi jak se bele oi motom tamo asuk online phaina net khasa oma tongo thur ang kaijak nani ang kotot rakhai kaijaknai kotot rakhai kaijaknai tama dealer khai sikau mon sitama dealer khai sika sungdi bono hamjakma dara khayu dara khayu nung short film khayo no o nung surya ongo surya derma di hin borok bai khai khai surya derma hinai bai surya derma sung hinai bai borok bai nung short film khayo no oi batui mansi oi motom oma basui no surya derma hinai sung bai short film khai mansi o kaisa ongo tongo bongni channel kongkal channel de hinta channel hinai ihi khaya dara nung khaya diba
Hai hinkhe tei tamo ringnai sa bachoi. Hai hinkhe tei tamo ringnai sa bachoi. Ihi ha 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 menitika. Munai mansi bo menitika ihi nai. Nono se sungo hinkhe nungno sarita nini salano munai ringdi. Hello, sao mà tổng com nó khai bê đi kì cha. Tai tổng ngay rọc com nó khai bê đi. Ôi la si jak tong kha da mosta nini motom kì cha. Bujo ka di kaham ke ha ha ha. Ôi motom. Tamong bai kha aga munai mansi. Oma tabo ke munai rok se ringdi inui tongsio ha ha. Hamjang ma ha ha menitika. Text khaibai di BM ora mansi derma text khaibai di BM ora hamjama demon ma sadi buai rok boro text khainani angkhai text khaima se nogya angkhe text khaima se nogya ong tongkha text khaibele bobo Robi hello Robi tamo khai tong tabuk sari Robi o kupal tabuk khe buai rok o kupal tabuk khe buai rok BM debanma o kupal tabuk khe buai rok hamjakma debanma kaham de tong buai rok hamjakma debanma ha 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 nitika BM debanma muni holka Hello tai tong rok text khaibadi comment khaibadi kisa tai tong rok comment khaibadi text khaibadi ne jotono comment khaibadi kisa Hello jotono text khaibadi tabuk hero joton tongbayo BM rok tongbayo joto comment khaibadi BM rok tongo monsi rok tongo comment khaibadi jotono Oi nini motom che munai ringdi hinui sao hinkhe tabuk no duti pai dorop
tabung no Robi tabung no duty pai dorap nung tabung bo jaga ba Robi tabo khoni duty pai tabung maide jaka tabuk tamakai tong duty pai Robi tabung nung boroba kisa nung join khai di join khai di do Robi khoni maide jaka tabung duty pai mora BM Devan ma mora live malik tabuk ke boss sano se boss sano se dol ring lia BM se angsio dol no ring o mora live malik tabuk ke boss sono se dol ring sia BM se angsio on dol BM no dol no ring o tak se nogo hamjamodama munai ni bosai no buai rok kulaya diba Robi chaya ko ang Bangalore o setongo oi dara mini BM no do ring di phong ang bono dol no ring tong bele BM nomonto dol no ring tongo no ha mini hulka munsi angko norok kisa kok salai tonglai gadi do nungbor thane ba dol BM nungbor thane ba tabo oi monasi asukta berai di buai rok joli jak naise ulo khe BM ora boro thangnai sa dol BM nungta boro thangnai sa ta berena nai tongkha oi ta khadi buai rok ta khade dol BM boro thangna nai tongkho ta khalai thangna nai tongkha tabo thangya motom ta thangni ta nungbo ta nini motom je tongmi ke ba boro thangna nai tongkha nungkhe hello Robi ta muirok songkala mairok de songka bai hamjangma bo da anoi hinrak nani bo ani tola se mansi derma bai hamjangma bo da anoi hinrak nani bo ani tola se live dol BM Devanma live on no tongo bat kisa suk khai mase mansi derma hingke BM ora ang thunai se hingke BM ora nung boro thangnani hinsa oi ang chulase kopal hamjangma dewana bo chulase bairok taring di ana lasio hamjangma derma saka bairok taring di ana lasio ni saka dol BM Devanma saka thangya ta thangni ta nungbo
Hamjak de masaka BM mora tamoni joli chakha ha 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 monai mansi saka hai se ang ba hamjangma darase hingke ang khai burui ni kok hai ong tongo hingke bo chulase ang ba norong no kok se salai tongra di hinoi sa bola sa suk suk khainani hanjangma dara koto da ulo ulo u sika hamjangma dara koto da ba burui se hinoi angkhai haise ba hamjangma dara se hingke ang khai burui ni kok hai ong tongo hingke ang ba norong no kok se sawi tongra di hinui sabala suk suk khainani BM plus mansi wes nongni karibari rok khai kisa khobor khaidita chungnobo karibari rok khai kisa khobor khaidita mora BM wes nini motom kharui thangka tes khaima rok se chaya ong thango che tes khaima rok se chaya ong thango che saka monai mansi dara monai mansi saka dara khainai tamokhe tabokhe tabogya tongnai dara mansi dema saka dara khainai tamo khaya tongnai dara kisa karibari khaiga jefro karibari khayapho kisa khobor khaita angbo nongni karibari rogo kisa phainani musuguta nainani musuguta norongno wes na tega no hero tika mansi dema no tamo hene nori kanke monai mansi goi wes na rotio hamjang makai rotika ha mini hultika bohai dara monai mansi debanma BM mora nirulka BM ke wes nirul hoka wes no ha niri holbedi jotono muni bedi wes sadi hamjangma dema muni holka pa monai mansi kai no nirul holtika pun siko
Punchiko sao punchikok bal munai hamjama sao punchikok munai mansi muni halka tamane khushi ongjaka sido bo munai mansi tamane khushi ongjaka wes unka bien munai mansi tamane khushi ongjaka asake muni suka bo munai mansi khushi ongjaka asake muni hal suka bo muni okay 10 minute tamano 3 minute dol bm tamano 3 minute tamano 3 minute kaya sagarita burida kol khai bm ora onko good nai bm ora ta nung thusinai da je gai nungkai boro thana naisa onkai bot nungse thana nayo engke ba dol bm nungse thana nai tong engke ba bobo thana nai tong ta nung kore ke bobo thana nai tong ta biang ni burui nini burui da dara bm mora bm ches nini burui da dara bm aha ni mune tega Farung nogo bes habnai se mora bm kaham ke tongdi haina ta kaham ke tongdi dol bm kaham ke no tongdi thangdi onko basui bai kok sagari nungkai boro thana naisa nini motam tongke te nungkai boro ba thana nai tongkha 10 minute men ani mobile charger buduk nai tukan na nai tuk na bangui se biang ni burui rok sai tong nung Oma jole jakha bm nini motom ta jole de dol bm asuk ta jole jak de pa bm ora ta khai kok phat o kok phat tong kata je thamche rok ta khole ta jole de bm dol bm ta jole de asuk de jole jai tongkha nini motom na asuk de jole jai tongkha dol bm
Dol BM nungke nini motom tongo tei boro thana naisa angke bowa kisa joloi jakhanata 3 minute hinma bai da 3 minute hinma bai da ong burui bai kok sanani ta joloi laide ta joloi laide ang mobile charger nai tungna baguise sao bo mobile charger rutungna baise sapung comment khaide tamon nini motom comment se khaidia bole joloi jagadi thangka siyo joloi jagadi thangka na bo joloi jakhana nini motom joloi jagadi thangna 10 minute BM tong gadi 3 minute BM tong gadi ta walai laide ta walai laide boro jani ba tok nui rijak kha boro jani ba tonui rijak kha jani diporo Okai ang tabok live bono khaichinai to ani battery kari khato ani battery 3% sa ongoi paikha current bo kwrui tabok mobile switch off ongma nai tongkha kisa 3% kha jotono hor kaham munai mansi no hor kaham BM dol no hor kaham jotono hor kaham hamjakma no hor kaham tabok battery 3% ongoi paikha angkai battery 3% ongoi paikha tabok tonsinai oi motom roka BM dol gurnai do nono kai monai mansi no gurnai tabo ang tonsinai ta tabo battery 3% ongoi paikha angkai ba amno bagai tonsinai dara ongka taisa khana rogo malaya no hor kaham ni nono bo hor kaham monai gai dol BM no bo hor kaham jotono hor kaham tongkha dara bai